Ebenezer Adjei Adjetey. Miji coordinator kɛha Angel Smile Foundation. Taakɛ bɔ ni wɔfɔɔ lɛ feemɔ ni ji Angel Smile Foundation ni wɔmami ni damɔ kuu nɛɛ naa ji Manyɛ Naa Ofabota Otsejei ni ji klɛŋklɛŋ mɔ ni ji La ŋmati jaasɛ nɔyaa manyɛ. Ewo wɔ gbɛ kɛba La Polyclinic. Wɔkɛ polyclinic bii lɛ yaye gbijurɔ nɛɛ, wɔja mama wɔha fɔlɔi ni yɔɔ jɛmɛ fɛɛ, ni wɔkɛ fɔlɔi fɛɛ ni yɔɔ biɛ abaye nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ. Yoo, ofainɛ, bɛ atsɛɔ mi Doctor Owusu Ansah ni mi hu madamɔ hospital lɛ aloo polyclinic lɛ najiaŋ ni wɔda nyɛ shi ni nyɛjɛ Angel Smile Foundation. Akɛ nyɛ hu nyɛkai mamimɛi kɛ fɔlɔi kɛ gbekɛbii yɛ gbijurɔ nɛɛ nɔ, akɛ nyɛba akɛ nyɛkɛmiiba celebrate. Hewɔ wɔbɛ nɔ ko tsɔ ni wɔbaawie shi nɔ ni wɔbaanyɛ wɔkɛɛ nɔ ji akɛ shi wɔmiida nyɛ shi. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ, koni ehani nyɛyiŋtoi fɛɛ aba mli. Amen. Yɛ jɛmɛ wɔwo mli kɛba Korle Bu, he ni wɔdamɔ amrɔtɔ nɛɛ, wɔkɛ cardio bii baye nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ. Atsɛɔ mi Patience Naa Saki. Wɔyɛ Cardiothoracic Center. Ni wɔnukpa ji Prof Mark Tetteh kɛ Doctor Ntoa Mensah. Leebi nɛɛ shi nɛɛ, wɔkɛɛ nɔ ni nyɛkɛba, wɔbaaha ni amɛnine ashɛ nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Akɛ nyɛjwɛŋ fɔlɔi ahe leebi nɛɛ. Ŋmɛnɛ Nuŋtsɔ lɛ diɛŋtsɛ egbele nɛkɛ gbi nɛɛ akɛ wɔ hu fɔlɔi lɛ, wɔ hu wɔna nɔ ko kɛjɛ wɔbii kɛ wɔwekumɛi kɛ wɔnanemɛi adɛŋ. Wɔ leebi nɛɛ shi nɛɛ, nɔ ni nyɛkɛba, manyɛ ni tsu nyɛ biɛ akɛ nyɛkɛ nibii nɛɛ aba fɔlɔi lɛ, wɔkɛɛ eyiwaladɔŋŋ. Ŋkɛɛ miida nyɛ shi. Waa, miida yoo lɛ hu ni fee enɛ eha wɔ. Miida lɛ shi waa, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Eha enibii aya nɔ. Ni wɔjɛ cardio lɛ, wɔba children's ward. Awo mɛi ni kɛ amɛbii ba yɛ latsamɔhe yɛ jɛmɛ hu, amɛ hu wa wish amɛ nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ. Atsɛɔ mi Agnes Ofosu Boateng. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ agbo agbo. Wɔmiida nyɛ shi. Wɔmiida nyɛ shi akɛ daa gbijurɔyeli ko nyɛbafeɔ nɔ ko nyɛkɛhaa wɔmamimɛi kɛ wɔgbekɛbii lɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ. Eŋɔɔ wɔnaa waa akɛ shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ hu ni ji Mother's Day lɛ, nyɛba. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nyɛbaha ni yei fɔyei lɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ, amɛmii ashɛ amɛhe. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Enɛ wɔmiidamɔ Korle Bu najiaŋ. Management of Korle Bu fɛɛ najiaŋ, kɛ Department of Child Health hu najiaŋ. Miikɛɛ nyɛ akɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Angel Smile Foundation, wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ waa. He fɛɛ ni nyɛna nɔ ko yɛ ni nyɛkɛhe mamai nɛɛ kɛ nɔ ni nyɛbaafee ni eha ni wɔmamimɛi ni yɔɔ biɛ mii ashɛ amɛhe lɛ, wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ nyɛ ni eto najiaŋ akpe, akpe, akpe abɔ eha nyɛ. Bɔ ni afee nitsumɔ ni nyɛtsuɔ fɛɛ eshwere, ni nyɛna eko ni daa nyɛkɛbaye ebua wɔ nɛkɛ nɔŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Naagbee nɔ wɔba maternity ward, he ni awomɛi diɛŋtsɛ ba ni amɛbafeɔ awo lɛ yɛ, wɔba jɛmɛ ni wɔkɛ amɛ hu baye nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Victoria Naa Dede Palm. Mɔ hu Ganyo ji mi, mijɛ Osu. Biɛ ji maternity yɛ Korle Bu Teaching Hospital. Ofainɛ, midwifery officer ji mi. Enɛ lɛ wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ, ni ejɔɔ wɔmami hu. Ni afi benɛ nɛɛ hu, Naa Nyɔŋmɔ baajɔɔ lɛ, koni eha lɛ hewalɛ. Hewalɛ ni problem bɛ he, wala sɛɛtsɛlɛ, ni ejɔɔ ebii, enabii, ewekumɛi, enaanyomɛi fɛɛ, wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Ni eha ni nɔ ni nyɛtsui taoɔ, nyɛnine baashɛ nɔ, yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Amen. Amen. Nyɛfainɛ, atsɛɔ mi Alberta Bress. Eŋɔɔ wɔnaa waa akɛ ŋmɛnɛ Mother's Day lɛ, nyɛbado wɔ kɛ mamai nɛɛ, wɔmiida nyɛ shi. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ waa akɛ ŋmɛnɛ Mother's Day nyɛjwɛŋ wɔhe, nyɛbaha wɔ gift. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔfɔɔ feemɔ daa afi, shi ŋmɛnɛ nɔ yafee srɔto ko. Akɛ wɔmami lɛ bɔɔ mɔdɛŋ akɛ gbi fɛɛ gbi ni wɔbaaba, mɔ ko fɛɛ mɔ ko, aloo mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ jɛmɛ ni efɔ, ni eyɛ efimɔ mli, ni anyɛɛɛ ajie lɛ, emli ehiii akɛ ebaajie lɛ. Ni ŋmɛnɛ lɛ nɔ ni wɔbashɛ, wɔkɛ nakai nɔ ko hu ebakpe. Wɔmami ebɔ mɔdɛŋ eha ni wɔtsu nakai nitsumɔ fɛɛ fɛɛ. My name is Janet Asmini. I'm staying from Cape Coast. Pakyɛw, meda obi a ɔboa me nyinaa ase. Nyame nhyira ɔmo, ɛmma ɔmo sika bebree. Sɛnea obi nso ho kyere no a, moanya saa kwan no so ara na moaboa ɔmo. Meda mo ase. Wɔmiida maŋbii fɛɛ shi akɛ kɛjɛ be ni amɛnu Angel Smile Foundation he nɛɛ, amɛsɔleɔ ehaa kuu nɛɛ, ni kuu lɛ yɛ ehiɛ gbi fɛɛ gbi. Wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɛ ŋmɛnɛ nitsumɔ, mama aya bɔ ni wɔkɛba biɛ fɛɛ naa feɔ half piece, half piece, 280, ni ji 280. Wɔbɛ nakai ji abɔ ni ŋmɛnɛ wɔkɛba biɛ ni wɔbaja yɛ biɛ. Ŋaawoo ni Angel Smile Foundation hiɛ kɛha fɔlɔi fɛɛ ji wɔmiibi amɛ ni amɛna tsui aha wɔbii lɛ. Nɔ ni feɔ bo nyɛawo lɛ ji, kɛ ofɔ bi lɛ, ebaanyɛ etsɔmɔ haomɔ kɛ deŋme yɛ mli. Ni wɔfɔɔ wiemɔ akɛ, bi fɛɛ bi ni yɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, etsɔɔ lɛ klɛŋklɛŋ ni ebaata mli ji emami koto. Klɛŋklɛŋ ni amli ni ebaaya, etoilet mli lɛ, emami shwuɔ nɔ. Ni edaaŋ dɔkɔdɔkɔ ni ebaanu klɛŋklɛŋ ji emami fufɔ. Wɔle akɛ nyɛawomɛi, nyɛbɔɔ mɔdɛŋ nyɛhaa wɔ. Wɔmiibo nyɛ hewalɛ. Ni kɛ oyɛ bi ni esu otsui, egbɔ naa diɛŋtsɛ, kaawie wiemɔ sha ko kɛshi lɛ. Shi moŋ, ba Nyɔŋmɔ dɛŋ jɔɔmɔ eha obi lɛ, ale nɔ wɔsɛɛ ko lɛ, ebaahi. Shi bei pii lɛ fɔɔ mli baakɛɛ, wɔfeɔ awomɛi adɔlɛ nii, ni amɛkɛ mlifu wieɔ wiemɔ sha eshwieɔ wɔnɔ ni eji nɔ ko ni ehiɔ wɔsɛɛ. Wɔbaabi awomɛi fɛɛ akɛ, be fɛɛ be ni wɔbaasumɔ amɛtsui aha diɛŋtsɛ, amɛbi Okpelejen Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ni eha amɛtsui, bɔ ni afee ni amɛkɛkudɔ wɔ. Akɛ wɔsɛɛ, wɔnɔ ji mɛi ni wɔbaakwɛ amɛ ni amɛbaaya. Wɔmiiwish awomɛi fɛɛ afi gbijurɔ ni amɛye kɛ miishɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.